Dumelang, welcome back and thank you so much for joining me. Weekend tebe go sheberekane di celebrity jana na we get married. Ngobe ho ba nyalana le mosadi a gago wa Motsonga go mme batho ne ba re a re tshepe gore ke yena. Motho ke crush ya ka kgante go diragala eng wa ya ka tlogela rona maZulu re le mo a tsamaya ya kwa Kiane kwa a yo nyaka mosadi ka Sepedi ba re mmapelo o ja serate ge e le gore o hweditše wa pelo wa gagwe it doesn't matter gore o tšwa kae o no mo tšea gona mo a leng gona wa mo nyala o mongwe ke rapulana sephemo le yena o be a nyala gomme re a ba lebogiša ka mokana ga bona re re halala all the best wa mafelelo e leng gore o ba nyala le Nxumalo o ba nyalana le monna gagwe wa motho mošweu gomme nna be ke dipotša ke re rapulana ke kgale a nyetše kgante aowa ntate rapulana sephemo ba se a ba kgwetša wa mmele pelo le moya o e leng gore a ka bona e le gore o nyaka go dula le yena bophelo ba gago ka mokana but mafelelong o feleletše e le gore o tokgweleditše lerato la pelo ya gagwe le ke re bona be ba nyala kwa le kwa le kwa le kwa le kwa be ba itšwa dinageng tša go fapana-fapana re le lebogiša ka mokana. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo, tada.